Truck, bike lapen auto ka cetong ngajok bang ke thong apran ke dam. Karbi Anglong Labor Union mate kalu pen pherang ke amai ke phapon. Nijang Karbi Anglong District Chinthong Constituency ke parlo Umserang LP School along Hawang TGC ke parlo an athan bang doan aphan lake School ahem doan along ta longle apata mate land allotment do etang jipu Chinthong MSc mate EM Prodit rongpi kapin khatpon ateng pensi Umserang LP School athan bang Paris Hansel pen rong asar the lapen School Managing Committee atum pen LP School along le kerai kom asai kedeng pon kacau le jong si paprang pon bom mate pachi hung bom nangji lang polote kebang jilang apor emi lapen high school tamit kimpon nang kokji lasi kikimji along le ave polote chokche derji posi pini Umserang LP School along le kerai kom asai deng pon Chinthong pen dorsing terang Karbi Daily News bang na pet bompo bang na pet bompo mu ikai phanke mu sumar kai phanke lake kodak loma school ta MI yong si MI nang lerok puseta MI school kimi pusta MI school ngna lomai kimi to la hai klem vek nei la pen do vek nei pusi am sar klum phanang pulo lake litum akai aphan gali isumar akai phan future polam aphan sar ka lang li kimes nang than to acha em sar bangke la an abika pupe bika trok si ba bika nar kep sar kep bang pupe boy piseta ilitum thang lake lokal ko an mai litum kichibi em sar ke ahok bang nang pulo bikai si putwa pupe bika hini da pupe seta lan allotment na putak lan allotment ke duvek na hi pusi em sar kena kujo bang ke allotment bang ke kenang sot lasi la nilihin men puya bikha phlia bang ke nili methang dai to la peli tum rachik roi sar mesi nili men pidet lo Patumi porphai krehini malom Birla Hindustan Petroleum adung ihum AMA Troxy Highway EC Troxy Atrak Auto Lapen AS Highway Sirkep D EC Nerkep Hini Sirkep Abai kacetong ajok bangke thom ade malong mat apran damang joy Birta kilonga tengke auto pen bike abang ke manja anak pen dipuang bom lapen truck abang dipu pen dam bom ahut men truck abang tewar phit amat bike lapen auto atum aphan matong phit truck driver aphan nebdon long ledersi katlong dilo adema long amat apran kidam abang pu diputok di arta inkora ke tham asar buramen chandra tok di lapen asar piamen karatang monju teronti pohendo along itum kedo adim lake forest protection colony dipu lapen Govinda Brahmo arta inkora pho alang like ex morning football player asar buramen karatang Sanjay Kumar Brahmo asar piamen Revati Brahmo pohendo lapen alang itum kedo adim lake bithi phang lapen auto ke begabang Subhas Malakar arta hongke brapho kidodi Birla dipu asupo bang thamlapen asupi inut kosi pangkhek pon postmortem aphan dipu medical and college along sik pon lapen kladak alam the kilongji aphan law and order pen ritale bomlan bonta ademalong ke thek dunlong atuk nang kapachini dun atengke truck driver si kichok ke pusik nang pachini dun dipu pen Rajiv Rongpi Karbi Daily News Karbi Anglong Labor Union amai pumana from salapen arisang ho atum pen pherang ki amai kangni pon bangso amai long Karbi Anglong Labor Union amai pu manof kam sa pen Horen Singh Be Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong hang lapen team Karbi Anglong aphan kachuningri patupon kachuningri alam theke non ke bang ji adu achikloni phai isi arani May Day mate International Labor Day West Karbi Anglong langhan pathwa klam along Katalan pon ji along nang cerap nang jeto dunang ji lapen maya long ta nang jetong dun pen alir along lapen maya di nang pidunang ji pusi chuning pon pinikopia athesi herangke amai ingni nang kokma laki itum mate ilitum Karbi arat doan mate Karbi labors doan atum sitame aruni phai isiani kaduk kabe atum sitame langhan pathwa klamalong nang jetong dun pet pen sai cerabra pet pen anso labor union kapantang ponjia phansi chisik chenang ponlo lasik kadu kawita nang cerap nang cetodun pen bangso arni alir alon na pen adi nang tidun haposi chuning di padopon dong kamu kampen Karbi Daily News saparang kidigon toteran ayam mate ake hai Horen Singh besi tame labangso along nang cerap dun haposi nilitum pachini glo athema nilitum aphan
nangrap donde pulote nelitum mane chok cheder po thema dak state along sitame ke damtangan ni ke minister do Sanjoy Kisan lapen ke union labor minister same du alang li Santosh Gangwal lasi nalitum nane franke bangji long sitame nelitum pan RD nangki piponji apan nelitum tawar cholang dinglo lapen ke nalitum fansi nelitum lapuana ni sitame kacini ne ajok si nelitum papi hublo apor la sino ne prang ke bangji pena bangke nelitum anutin na bang putin atum sitame labang so